alaikum. Allah ye añáráre ki zobin no milaibo né bái? Ena milaibo incállah. Allar boro rahmot, boro hédmot ekkán nizor zatir torfóttu en tamam mazé añí mustakbelor mazé toratori gorí yátte zase añárar uggwá tonzim ate fósor tonzim bani baijje de yián zatilla buli. Yiánor fottí sitar kessú nai. Báiyain, fós no tonor zoriya, átiyar no dóronor zoriya, nizor maa boin, nizor zobin aziya kafer ókkole edún mozak gorí adde añáráre ottisar gorí baijje de. Nizor zati bútore fós hoddé íba hoddúr kimoti siz de yián asman ade zobinoré mafi sailé, uitará buzí faribó ze tará mumen. Buijjó né? Fós hoddé íba zatilla eddúr zorurot, zobin hoddé yián eddúr zorurot fósolla buli. Ze báiyain de ze koume fósore modot gorór, fósore taim gorór, ze fóse nizor hók, nizor rait, nizor zatilla buli tíaiyé, e rasta yián baade ar honó rasta nai. Zodi rasta yián baade ar ekkán rasta báfot óile, la ilaha illallah gorí omodde tuáñra mumenor sifotor mazé no boniba. Añára yián hoidde no, duniyabir ham no goró, en hoidde no goró. Duniyabir ham no goríbolla buli hoi tuáñrar hotá hoidde yó no. Lekin mumen boni adde ham goró, nizor fós asé de zatilla buli inore taim goró. Fósore taim no gorí duniyabir lole ham goró dile yián honodin kamiyab no óiba. Buijjó né? Tóile añárattí Allaye diyé de zati, Allaye banaiyé de zati, añára uggwá duniyar mazé niyoli ai faijjé hoddé yián, fós boni faijjé de yián, hondilla mostusor mazé fós boni só. Onora yián báiye baré de lokkán kiyamotor nomuna. Honikka dilor mazé acá no accíl de ki, Ruáingga zatir bútore fós bonibo de yián. Kuffar ókkole dún kucíc gorónor baade yó fós ibáre hótom gorí no fare. Tuáñra yián buzí faro de óile sadaran hondilla mehénnotor, hon kisimor Allar mehénnotor uore tiyai fós ibá keéngorí fúñçor mazé, zóror mazé, roidor mazé, zoñlor mazé, fukor mazé, hár uggwá januaror ducmon ókkolottú muúntu tiyai fare fare táki táki hondilla mehénnot gorí fós boinne hoddé yián. Iín Allar kudurotir mazé ar di no fare. Buijjó né? Gúm horé tarár, hána horé tarár, faní horé tarár, sáf faní horé tarár, hombol horé tarár, há, gór horé tarár. Zór 4 mac, gorom 4 mac, cít 4 mac, guzori zargói de iín. Ek sekenor duk, ek sekenor duk tarár. Honó uggwá koume di faribó de héndilla asé né? Honó insane di faribó de uggwá héndilla asé né? Nai. Te mehénnot iín gorá foré de kiyólla? Sirif zatilla, zobinolla. Te yián Allar Kuranor mazé hoói diyé tará. Allar Kurane Allaye hoói diyé. Hé mehénnotor, hé Allar hákiki nezam loi tará soli zadde. Aziya héndilla mostusuror mazé aziya hoóñtte loti fós ibá keéngorí boni aiccé de hoddé zinis yián. Hálla boinné de sirif zatilla. Alhamdulillah, Ruáingga zatilla fós boinné de yián. Asman adde zobinottí báfi só. Asman adde zobinottí báfi só. Buijjó né? Fós sára zati nái, zati sára zobin nái. Buijjó né? Hétolla, ó báiyain, Ruáingga zati ókkolore hoómodde mui. Fósore zodi marir dáte hoóñri no dóro, tuáñralla kiccú nái. Zati ókkolore hoómodde, fósore zodi muhábbot no goró, tuáñralla zobin ó nái. Fósore zodi tuáñra hémayat no goró, modot no goró, tuáñralla honó kamiyatir rasta nái. Fós hoódde íba nizor zati. Nizor zati hoódde íba fós bana foribó beggín. Ek ek Allaye Kuranor mazé hoói dé, zatir hefazot duniya yiánor mazé Zattí fos nai. Koum íba duniyar mazé bicí ottasar óibo. Aijja añárattí fos no tónor fore foila foila bout bosór aban. E kuffar ókkole añárálla bicí kelaiyé. Sorom zaga loi kelaiyé, jan loi kelaiyé, lou loi kelaiyé, kiris loi kelaiyé, guli loi kelaiyé, ekkán sis baki nai. Kiyólla? Tuáñttí fos no accíl de étolla. Buijjó né? Fos hoddé íba zatilla buli, zatir fos hoddé íba eddúr zorurot, kiyamot aiyé fán. Kiyamot aiyé fán fos. Fosore ze muhábbot no goré híte, muminor sifot nai. Hítar bútore honó hakikot nai. Hítar bútore honó zorurot nai. Híba koum dói no fare. Híba koumor sifot dói no fare. Fosore tuáñr kún diya bóle kún gañti niyala kún do. Fosore tuáñr kún diya bóle tuáñr gañti kún do. Tuáñr dinor hefazot nai, tuáñr mosjidor hefazot nai, tuáñr góror hefazot nai, tuáñr merir hefazot nai, tóile tuáñr zatir hefazot táibo né? No tákibo. Tóile tuáñttí zoruri ki? Tuáñr kún, tuáñr merilla, tuáñr zatilla diya foredde óile fosore taim goró. Tuáñttí zuab dibar rasta kafer ókkolore fos uggúa. Ze kafere insán buli hoi sukun no gone añáráre, manúic buli hoi sukun no gone, hé fos ekkán aziya, hé kafer ekkán aziya, mumikká aina farer. Falana fatiye, ARSA fatiye marer, falana dosana fatiye marer, falana ARSA fatiye zase añáráre sekkain loi félaiye, falana loi félaiye. Abas kiyólla niyolor iya? Hondilla mehénnot gorí boinne fos. Abu Ammar Jununi, hafeze Kuran, hafeze Kuran Abu Ammar Jununi. No, 50 lak koume no faraiba. 50 lak koume no faraiba. Hafeze Kuran. Hafeze Kuran Aftaullah Abu Ammar Jununi. Amirul Muhtaram, zikir, hár thaime, hár sekene, hár kodome kodome. Abu Ammar Jununi hafeze Kuranor Ataullah. Zikir táa foribo hámaka. Ín ajib. Ín ekkán ajib duniyar mazé. Ín zattar ham, átor mazé nolo ham ín. Ín Allah pak, Kurane Hakim. Bicí hom maincóre loi ín. Híndilla añárar bútore uggúa hafeze Kuran Abu Ammar Jununir átor mazé ham yián luwa baiye. Honíke no faraiba. Forai felaiba, zindigir abadul abad nosibor mazé duk tákibo, kéyal goijjó, gulamir mazé. اللہ تعالیٰ میرے تنظیم کو، میرے روہنگیا سالویشن آرمی کو، میرے روہنگیا سالویشن آرمی کمانڈر کو اور ابو عمار جنونی کو، حافظ قرآن کو اللہ تعالیٰ ہمیشہ سلامت رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ سلامت رکھے۔ اور میرے تنظیم، میرے روہنگیا سالویشن آرمی آج پہاڑ میں، جنگل میں، کیڑے مکوڑے رہتا جگہ میں محنت کر کے آج روہنگیا مسلمان کے لیے، آزادی کے لیے، حقوق و رائٹ کے لیے جدوجہد، امانت، ایمان قوت، صحیح راستے میں کھڑا ہو کے کفار سے لڑ رہی ہے، کافر سے لڑ رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ سلامت رکھے اور جیتائے ہمیشہ۔ میں ہمیشہ دعا کرتا ہوں، قرآن پڑھ کے، نماز پڑھ کے ہمیشہ دعا ہی میں بھیج دیتا ہوں، یا اللہ، میرے تنظیم، میرے روہنگیا سالویشن آرمی کے لیے ہمیشہ اللہ آپ ساتھ ہی رہے، ہمیشہ دشمن سے بچائے، ہمیشہ لڑائی میں جتائے، ہمیشہ میرے قوم کے لیے، میرے روہنگیا سالویشن آرمی کے لیے، ہمیشہ آزادی کے لیے، ہمیشہ میرے قوم کا دعا ہی قبول کرے۔ السلام علیکم۔